masing masat tawn lu ai nhtoi langai re, ndai hkrun lam hta. Dai majaw gaw, ndai gaw ga baw hta ngai tsun da ai hte maren, kangka ai sagu rem wa a hkrun lam ngu nna jaw da re. Ndai hkrun lam kaw shi hkawm sa wa ai ten gaw e, hkrun lam ndai gaw n loi ai, galu la ai re, dai gaw numdawn langai mi hku na shi masing masat lu, dai gaw 65 ning hpring daw jau lam re. Dai hte maren maga mi de, ndai nawku hpung masha ni mung, 12 ning du hkra hkawm sa wa hkrun lam langai hpe mung, masing masat da lu ai aten ladaw mu re. Tsawra ai hpung masha ni, anhte ndai hpung magam gunlam, nawku hpung gaw de hkrun lam ngu ai gaw, loi la n re. Kadi ba nep ai lam sha n re, kalang lang, ju shingna hte nni nkri hte hkawm ra ai, pyaw ten, yak ai ten, kabu gara ten, machyim kaw hkrum ai, kaning rai aten ladaw mung, anhte hkawm sa ra re. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte Karai Kasang sharawng awng ai majaw, dai ni, ning re ai chyeju shakawn hpawng hpe e, hpung masha ni rau, hpung woi wa, nta masha ni, manau manang ni anhte rau, dai ni ning re galaw da lu lam rai sai hku re. Dai majaw, dai ni ning re ai chyeju shakawn hpawng galaw lu lam maga mi hku yu yang gaw, nanhte hpung masha ni hte hpung woi wa hpung up wa na kun, magam bungli galaw sa wa lam wa, ngai gaw ndai lam hta kangka rai nga ai, ngu hpe e, n-gup rau shau n re, tat dut hku nna, dai ni, Karai Kasang man hta mung, shawa daw sa man hta mung, sakse hkam ai lam rai sai hku re, ndai hpawng gaw anhte kadaram, anhte kangka hku na woi nga ai, kangka hku na hpung masha ni hkan nang hkan sa nga ai lam hpe anhte mu lu hku re. Dai majaw gaw, myit anhte nang gaw, ja dazik jaw, anhte buga ga gaw hpung sara ni hpe ja dazik jaw, sa ik jaw, sa na gaw hkring nu yaw, ngu ai ga de du wa hku ra, rai timung, ya hpung sara gaw matut galaw na i, naw re na nga, na lu majaw, grai kabu hku re, hkring na mung n shadaw shi matut na nga re i, dai majaw hpang de gaw, wudang sha ne laga lam nung anhte grau grau shaga sa lu na re. Mawshe hkan nan hkrun lam kaw sa wa ai aten ladaw hta e, Karai Kasang shangun ai hte maren, shi galaw ra ai lam langai hpe, numdawn langai mi du hkra gaw, shi ndai Israela myu hpe woi awn sa wa ndai hkrun lam re. 107 lan shakawn kungdawn kaji 8 kaw tsun dan nga ai. Yehowa Karai Kasang a shinggyim masha ni hpe galaw dan ai mauhpa bungli a majaw, shi a chyeju shakawn u. Dai ni shi a mauhpa bungli, anhte bai myit yu ga, mauhpa bungli ngu gaw, yu yu shawoi sha byin taw nga bungli n re, shinggyim masha ni a myit nyan kraw lawang hte dang di lu ai magam bungli n re sha, alak mi rai byin pru wa. Dai majaw, anhte Chyum laika yu wa shaloi, hkan nan sa wa hkrun lam gaw mauhpa bungli grai mu wa. Dai majaw, shakawn kungdawn hta tsun taw ai, mauhpa bungli hpe yu mu. Dai ni ndai Michigan ni gaw mauhpa bungli galaw wa sai hku re. Myit ndai mahkawn ai kaw mung rawng ai, ndai America de du sa nna le, anhte makam masham hte hkrak sa wa na, ginru ginsa sa wa na, anhte yawng chye nga ga re, Myen mungga anhte kadai dai nawku hpung n bung ai, nga lai wa, rai timung, ndai ga de du wa shaloi, n bung ai nawku hpung kata gaw rau sha jawm majaw jawm nga let, hpung woi wa hte maren ning re nawku hpung hpe, ndai zawn e Karai Kasang a magam bungli hpe galaw sa wa lu ngu gaw, bai myit dat yu yang, mauhpa bungli langai re. Karai Kasang anhte dai majaw chyeju shakawn ra re. Dai majaw, dai na maga daw de anhte hkam la na myit ra langai mi gaw, nambat langai, dai ni ndai zawn e na e, ladu hkrum chyeju shakawn hpawng ngai ngu ai gaw, galaw sa wa magam bungli hpe masing masat da lu ai ladaw nhtoi langai mi re, hpe chye ra re. Yaku laika daw kaba 4 kaji 14 hta tsun da nga, Madu n hkraw yang gaw, da, nanhte gade palyan mung jahkrat mu, gade asi sinsoi mu, Madu hkraw yang chyu sha, du na aten ladaw gaw e, da, anhte ndai mung galaw lu sai, wora mung galaw lu sai, asak mung hkrung lu, nanhte lu tsun na re, nga tsun da hte maren, dai ni, ndai nawku hpung gaw, 12 ning gaw Madu hkraw ai, hpung woi wa hkrun lam wa hkum nga ting Madu hkraw ai, Madu hkraw gaw Madu a myit ra ai lam byin ai majaw, dai ni anhte ndaram e lu shakawn sai, ndaram e lu shagrau sai, ning rai na lu sai, ngu ai lam hpe lu tsun ai ndai re. Dai majaw dai ni ning rai na, lamang ndai ni hpe mung anhte galaw lu ai, hkawm sa wa lu ai, Karai Kasang chyeju re. Mi a anhte nang gaw ndai ginwang kaw na mu madu muk tsun taw nga ai, anhte chyum jawng yu shagu mung, magam gung byin ai n rai, Chyum jawng yu na mung law law anhte gaw n byin mawa lam nga ai re. Chyum jawng hkan na ya nkau gaw, Chyum jawng nkau hta gaw, Chyum jawng yu de hkun manga ni hpring sing shanhte gaw record nga, record nga hte gaw, bungli galaw mi n galaw mi rai ting, shagrau ai hkun manga ni masat gaw, jaw chye ga, Chyum jawng nkau mi hta ding rai na anhte galaw chye ga re. Wunhtan hkum nga gaw service book rai nga i, tinang gade galaw sa wa ai ngu hpe, bai nhtang yu ai aten re. Ya anhte ndai ga hku nga jahtai ya nme, nang credit gram lu sai, gram mi lu galaw hpe, bai galaw yu re. Ya, nbungli pyen ai pilot ni nga gaw flying hour rai nga i. Nang gade ram galaw ai ngu gaw, na pyen ai aten hpe la na kau ai rai nga ndai. Pyen ai aten ladaw hpe la na galaw re. Rai timung, anhte magam gun ni a asak hkrun lam gaw, galaw ai magam bungli gaw, 24 hour a week re i, a week jan le, 24 hour. Nai hkum kum mali, ya na hku nga, ni sai shan e, ni nya sai anhte galaw ra re. Nai hkum kum mali, hpung up magam gun e, hpung woi magam gun e ngu gaw, ndai re, hkun mali tup. Shaloi ndai hkun mali gaw anhte hkaw ra ai, tsun ra ai, sharin chyin ra ai, nawku woi ra ai, law law galaw ra ai ten hta, anhte shajin ra ai, ready byin ra ai. Ya n nga matsang ai hpung magam gun e nnan shang wa ai ten gaw e, Long Hkang buga na hpung up sara ndau gum-an tsun ai. Sara baw e da, hpung magam gun galaw sa wa yang, India dat hkye galaw ra ai da. India dat hkye da, ever ready nga i. Galoi mung shajin da ra nga. Rai nga ngai gun rawt wa da, galoi mung shajin da ra nga. Aten nga. N chyin da yak ga i. Hkum hkrum tup wa, ngai magam gun nnan gun na, sara langai kai kai nawku hpawng bat de sa ga, chyup ai king sanit sa wa rit nga. Ngai gaw yu yu shaga da, le gaw du da, nawku hpawng mung da da, grai nang mungga yaw sara da. A ka sala chyai lui mat ai. I, kalang da. Ndai zawn ndai, hpung shang wa dat tsun yu gaw, ning rai, aten ladaw law law re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, ya, dana dai anhte nang gaw, hpung woi rai nga ai, magam ginhkaw nga ai, anhte kanau mu ang ai i, hpung magam gun bungli ngu gaw, n loi la re, loi ai bungli n rai. Myit anhte mu madu matsun dai, Chyum jawng lung ai gade nga ap nawng ai daw jau lam n nga. Ya Chyum jawng lung gade nga timung, atsawm nga timung, Karai Kasang a shaga la jai lang ai lam n nga sai nga, magam bungli hta anhte n lu shang lawm wa re. Dai majaw, dai ni na nhtoi ladaw gaw, Karai Kasang anhte hpe shaga la lam, calling, ndai hpe anhte gaw bai myit yu re na re. Dai majaw, magam gun ai ngu shaloi, hpung up hpung woi magam sha n re, hpung kaw, hpung tau, hpung salang byin ai magam bungli mung, shi nsen na na hkan sa ra, shi nsen na na n hkan sa sai i, nga yak wa rai nga. Dai majaw, dai ni anhte chyeju shakawn hpawng kaw gaw, Karai Kasang a shaga nsen hpe i anhte gaw bai madat ga i, dai hpe bai anhte gaw yin la ga, bai mayu ga ngu ai. Dai ni anhte Hkristan ni yawng gaw yubak mara kaw na shaga la na alak mi re, kahkyin gumdin nga na matu, nawku hpung ngu na shaga na kahkyin da. Dai majaw anhte Hkristan ni yawng gaw Karai Kasang a calling, Karai Kasang a shaga la na anhte gaw yawng nga ai re. Rai timung, magam bungli langai ngai a matu alak mi bungli a matu Karai Kasang galoi mung shi shaga la lam nga. Chyum laika hta, shi a yaw shada lam langai, bungli langai a matu, alak mi re Karai Kasang galoi mung shaga la. Dai ga shaka dingsa yu wa ten gaw, myihtoi ni, Israela amyu hpe woi awn ai ningbaw ningla ni, yu wa shaloi, myihtoi Isaiah, myihtoi Yeremia, Mawshe ni, Dawi ni hpe yu shaloi, Karai Kasang shaga la re, Dawi hpe shi a mungdan gaw de na matu, Dawi nang kaw na gaw, Karai Kasang a aru arat tingnyeng grin na matu, nang hpe lata la sai yaw, gaja wa tsun gang ang gaw, nang grai na ram na gaw, n na myit masin gaw, chyen chyen gaw rai timung, Karai Kasang lam gaw hkan nang hkan sa wa re, dai majaw nang hpe ndai lata la yaw, Dawi rai nga i. Anhte lata la lam, anhte mu lu ai. Mawshe hpe anhte yawng chye hte maren, Hkanan mung de woi wa na matu shi hpe lata la, san la, Karai Kasang hpe lajang la hpe na na hkawm sa. Myihtoi Esaia hpe yu shaloi ten wa, e, nang hpe ngai Karai Kasang a shangun ma tai na matu rai, nnu a hkridung kaw na ngai san da sai re, daw kaba 49 kaji 4 kaw tsun da ai lam. Yeremia hpe dai ram ai, nang hpe gaw amyu masha ni a matu tsun ai dat kasa myihtoi tai na matu, nnu hkridung kaw na ngai shaga da sai, san da sai wa re. Ning re lam law law anhte shaga la ram le, ndai anhte bai myit yu ga. Dai majaw magam bungli gara sit shang sa wa da, Karai Kasang a shaga la lam n nga mai. Magam myit gaw Karai Kasang n hkraw ai, Karai Kasang kaw na hkap la galaw lam n nga kaman sha re. Ya anhte ndai ga hte gaw nomination hpaw na hpung up hpung sara tam ai, jaw nya na tam ai, anhte ga hkan ngang gaw hpung hta komiti hpaw na gara hpung sara gara tam na kram ai re. Kalang lang ndai tam sa wa she komiti ni grai myit ru ai, gara wa hpe ndai wa ning bye apyit chet amyu myu sha, i, tam na gara hpe lata na gring na grai, ya n loi la re. I. Ga shaka nang gaw, Yesu Hkristu mung shi hpang hkan na shi magam bungli ni hpe, marai 12 kasa ni hpe, lata shi nan lata shaga la na shi bungli hpe, mungkan htum hkra, sak htum hkra, galaw sa wa shaloi kangka lam re. Ya mi ngai hti lai wa sai ndai, Galati laika daw kaba 1 kaji 15, 16 gaw tsun da nga, shi a chyeju majaw ngai hpe shaga la re. Hpa matu shaga la ai, sa Pawlu hpe, maigan de, Karai Kasang a kabu gara shiga hkaw tsun na matu shaga la re. Karai Kasang gaw dai re ai i, bungli, mission langai a matu, yaw shada langai na galoi mung re ai. Dai ni anhte Hkristan ni hpe jaw bang bang pa hkye la lam lu na matu shaga la teng ai, rai timung n re, dai majaw hpung magam gun, hpung up, hpung woi ngu Karai Kasang lam, dai majaw kasa Pawlu dai tsun ai, nu a hkridung kaw na ngai hpe san da sai re. Galati laika daw ba 1 kaji 15, 16 a yu wa shaloi, ndai shaga la lam gaw i grau na gaw, Damasku sa wa hkrun lam kata gaw, Karai Kasang a nsen na dat ai, shi dai kaw e kalau maw wa shaloi, zingri zingrat na hkum sa wa shaloi, aw, ndai Madu ngai chye sai i, pa nan dai gaw shi tsun taw nga, dai gaw Karai Kasang nsen kaw na lamu ntsa pru wa ten gaw, Shawlu, Shawlu, nang ngai hpe hpa rai zingri nga ta, shaloi myit dai, aw, na dai, aw, ndai Karai Kasang gaw moi ngai tam taw nga, ndai Karai Kasang re, dai majaw, Madu e ngai hpa baw galaw na, what shall I do, Lord? Madu ngai hpa baw galaw ra na, nang pru sa u, nye magam gun, maigan ni hpe tara galaw na matu re. Damasku sa hkrun lam kaw na Karai Kasang shaga la nsen na, dai kaw na, chyahtum du hkra, shaga la nsen gaw kangka let shi hkawm sa wa lam re. Shi grai byin na hkrai ram na n re. Dai majaw 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 8, 9 hta tsun da nga re. Shi hpe san ma ai, Korinhtu masha laga ni, e, ndai wa gaw kasa teng ai kun, jet ai kun lu, ndai zawn grai grai hkaw tsun, sasana bungli kayin chyu kayin re taw hkaw gaw re kun, nga tsun ai, shi dai gaw hpyi shin da. 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 8, 9 gaw tsun da nga, e, ngai gaw nhtoi re n-gu shi yang, pru wa zawn, tsun yu gaw hkun la ne moi ra de lu lu. Pru wa zawn re da, ngai gaw kasa ni hta pa kaji htum wa re da, Karai Kasang hpung hpe ngai zingri taw wa re, dai majaw Damasku sa la hkrun wa zingri na sa nga, dai gaw Karai Kasang shaga la lam, atsawm apra na shi hkam la chye na ma dai re. Karai Kasang kasa ngu na pyi ngai n ging ai wa re. Dai majaw kasa Pawlu ngu ai, kasa byin wa ai ya htu dai madang de lit de lu la wa, shawng nang Yesu Hkristu shaga la marai 12 original group kaw n lawm ai ndai shi gaw re. Alak mi kasa byin wa lam re. Chyum laika yu wa shaloi, shi hpe dai gaw shaga la na e, Damasku mare kaw sa ting hkam n mai zaw hpyen wa na le, Arabia de 3 ning tup dai gaw Yesu Hkristu shi hpe training jaw, training jaw na shi bai wa kaw na sasana hkrun lam hpe shi galaw re. Dai majaw kasa Pawlu tsun taw nga, n ging n dan ai rai timung, Karai Kasang shi hpe kasa shatai. N ging n dan ai rai timung, Karai Kasang chyeju ma shi bungli galaw re. Dai ni anhte ndai re, sasana bungli kaw ningbaw mu madu galaw ai, hpung kaw shang lawng hpung tau galaw ai, n ging n dan ai kaw Karai Kasang galaw ai, hpung up bungli galaw ai ya ndai gaw, anhte Reverend Gum Lung, n ging n dan ai kata kaw Karai Kasang shaga la ai. Dai majaw magam gun ngu gaw yawng gaw sinlung chaw perfect ngu kadai nga, nga yang she n nga ai langai lahkawng gaw i, ngai kaw na hkawt lai. Hkum tsup ai kaw na hpung magam gun ai kadai nga, n hkum n tsup ai kata kaw rai timung, Karai Kasang gaw shi tsaw htum ai, chyoi pra ai magam bungli hpe galaw na matu, ap nawng daw jau na matu, shi hkaw hkang nga ga re. Ya anhte kanau rai nga, n hkum n tsup ai kata kaw rai timung, Karai Kasang shi hpe jai lang wa, jai lang wa ten hta, hkum tsup ai, galaw lu ai, sa lu ai, dang di ai, ngu ai dai de e, du sa wa lam re. Ya hte nang de shaga ai shaloi kanau rai nga, aying hpe ngai hpung set yu, aying e na ba awng, sasana bungli shang rawt ai myit tsun dan yu le ngu. Aying gaw, shi rau ngai daram n tue law e, daram, ngai daram n chye sai law nga e. Shi hpe san yu, tinang anu hpe san yu, anu grau chye na re ngu. Nang daw san ya na bungli law na, nang lu bawk, shi tawng lu hkrum shaga lu i. Ai, tsun mayu ya, dai nai shi dum na re, shi a calling i. Shi hpe gara hku shaga, Karai Kasang shaga la na jai lang wa, San Fran de gara hku jai lang wa, nang e sit lang sa wa. Dai majaw gaw, magam gun anhte dai ni aten gaw e, anhte a calling. Dai majaw gaw, anhte hpung up sara Reverend Bawm Luk hpe tsun yu ai. Dai ni, na calling of ministry, ndai hpe bai dum u, Karai Kasang nang hpe gara hku shaga la, galoi la. Ngai magam gun nnan byin wa aten gaw e, anhte Myitkyina ginwang kasa pawng, kat maw kumsai sup gaw galaw re. Shaloi ya nawng nang chyum jawng kaw na ya, lashi trustee hpawn rai nga Reverend Zau Shan, chyum byin da hpung up wa. Devotion kaw shi hpa tsun ai ta, ngang shi hpu yang she. Dai ni, anhte Myitkyina ginwang kaw, nawku hpung kaw galaw wa sa aten ka i. Grai kaja na anhte lup ap nawng taw n re, Shi kaw na hkawt lu mai re nga, lu mai kadai teng a hti sai gaw, anhte hpugan alawng re lu, re lu yawng, ka ngai gaw hpung na yu dat yawng a, ka Myitkyina ginwang kaw na yawng lu mai hkre re taw nga e, dai gaw hpung bungli galaw ni. Shi tsun ai, dai jahpawt mi ngai adum sha naw re ai. Dai lu mai ni woi awn wa, dai ni Myitkyina ginwang, kadaram kaba, KBC gaw kade daw nu hku na madi shawm taw, dai ni ram galu kaba wa re. Karai Kasang jai lang ai de re. N ging n dan ai kata gaw rai timung, Karai Kasang jai lang ai lam, ndai hpe anhte bai dum ga, ya ndai ga de mayat mung tsun ai, anhte mung na nga ga re. Magam gun ai mali manga ning pyaw na ai, na wa ya baw da, calling, Karai Kasang shaga, Karai Kasang wa ngai hpe n shaga sam sai law, myit kaji wa ai, karen wa ai, tsan mawa ai. Karai Kasang wa ngai hpe n shaga sai, moi nnan taw sha shaga re, hpung masha ni nnan taw sha grai aw law re, hpang de nga shatan chyu shatan bang wa, ngai e, n byin wa na re, hkam sha wa e, calling de tsan mawa, n dum mawa aten, dai ni ndai mungkan gaw, ndai buga de byin ai re. Dai majaw, tsawra hpunau ni, hpung masha ni, magam gun ngu gaw, Karai Kasang a shaga la ai lam gaw e, anhte gaw hkum hpe e, gawm kau ra ai, myit hpe e, shagawm kau ra na, myit masin yawng shagawm kau let, Karai Kasang a yaw shada lam hku na asak hkrung ra re, hpung up sara tai, hpung magam gun tai ngu, loi dai law mahau bu, ndai ga jang grau re. Ya n nga ma sara kaba Lam Ying la tsun tsun re, anhte hpung up ni gaw ngu sa yi sa re. Sara kaw mung sa ra ai, kabu sara bat de kaw mung anhte sa ra ai, dai hpe tsun ai rai nga. Dai majaw ngu sa yi sa nau galaw na hpung up sara twi tu nlung yaw ga grai lu jawng ai rai nga i. Nau tu, hpung masha ni jaw tik, ya hte mung ngai du hte hka hkalum ai hpa gaw hpa rai n chye i, ja pa ta kru hte hkalum ai le, jaw sha nga mana mung le hpung up wa nta gaw hka, jaw sha taw nga. Rai timung, langai mi ngai mu gaw, magam gun anhte a prat hkrun lam hpe yu shaloi gaw, i, kaja mung anhte hkam sha ra, n kaja mung anhte hkam na ra, makau le ku, kau le ku, anhte dai bawa re, hpung woi ni a bawa. Karai Kasang a shaman chyeju ai, Karai Kasang shagrau ai, shara jasaw ai lam hpe mung anhte hkam la ai. Hpung masha ni shagrau ya, dai ni grai shagrau taw ai, hpung masha ni, hpung woi wa hpe shagrau tsaw ai, hpung masha ni a tsawra ai, Karai Kasang shagrau hpe mung hkam la ra, daw daw le, dahpe ma, hpa baw rai ta, hpung masha na dam hpe mung hkam mana ra. Ya shi grau chye na ngai, shi rai n hkrum she n san yu shi i, shi gade dam hkam sha wa saret jang, hpung masha ni a dam mung anhte hpung woi ni hkam sha ra re. Hpung woi lawka ngu ba hpe pyaw pyaw apyaw barawng ma malup u. Hpa galaw ting, mungga htawn dat yang mung, dai ni mung ngai shi hpe she n woi hpan nga tawng nanhte e. Ndai wa nle nat dat lu, wenyi n rawng lu, nau galu lu, ya sha su shi shi, salik kaw na hkawm sa wa lu, mungga galu yang mung galu na, kadun yang galu, wenyi n lawm yang mung n lawm ai nga, ga shadawn nau law, ga shadawn nau law ai nga, sara ndai mungga dat dat mung, za kye mau mi kaw na n tet hkraw sat, dai ma bat de mungga na n tet hkraw sat nga e. Hpung sara lawka ngu ba mung tsun mana je, apyaw barawng malup u, galoi mung shi tsun ai, sharin sara tsun ai, sara ndai sharin e nau nem e nau tsaw English ga hke san hpraw ga, anhte gum gai ting la, hpa n chye lu, hpa n chye lu e, nga sa e, anhte gaw n loi nga e, anhte hkawm sa wa ten ga. Ja gumhpraw su kara nau hte sara ndai gumhpraw gaing mat san bai e, gumhpraw lam alu lang hkai nau tsun ai, bai nga sa e, grai ya ga n loi ai e. Hpung sara, dai majaw, Yeremia laika da tsun ai, hpung sara ni hpe dai zawn hkam lu na matu, tinang nalung da jaw da ai, heart, hpung masha, hpung woi ni na nalung da gaw tinang re da, n bung ai da e. Karai Kasang hpe tsawra lu na matu, hpung masha tsawra na matu, alak mi lajang da re. Ya dai zawn e tinang nalung da hpe anhte hpung up sara wa e, shi lu nga ai. Dai hte maren laga hpung up ning dai hku rai nga ai. Byin wa gaw anhte gaw hkam la ra re. Mawshe hkrun lam sa wa jang, gade mi kaja galaw timung, aput angun gaw nga chyalu re. Palau hpe kau da luk luk, pyaw sha rawt mi na shi de. Nkau wa de du n tsun, Facebook gaw shalun dat sai, chye sai. Ndai ngai hpe ngu mayu de, Facebook gaw shalun dat sai gaw, chye sai gaw. Ndai wa, ndai gu mayu de. Machyi nat hte le Facebook gaw shalun dat hpung shan de re nga. N loi nga, chye nga re. Dai majaw myit tsun de, anhte hpung woi ni gaw, nai hkum hkum mali tup ap nawng da sai ni re. Moi ngai shata pru buga kaw nga ten gaw, dai rai nga. Shani du buga kaba le, akyu hpyi hkawm hpung sara dat dat nau n law nga gaw, sara magup ta akyu hpyi hkawm, shana maga grai ba na, sa wa dung yang, gru nga dai na hpung hkyit n re le, hpung mat ram n nga, Miwa hpung ba n pru shi, lagaw leng ta kliling pru wa sai, sara ya nu hkrai machyi taw law, si rung de woi sa na matu kyu nu wa hpyi ya re nga, ka, Kahtet pa rai nna bai kra na bai sa mat sai i, bai sa mat, shana ma du, shana du wa hte ya 7800 du wa su le, le yu na kung, ka langai hpe kling ling nga hpe sara hpaw ta nga, adai na adai numsa hpyi na ni nga law, jau jau nang hpe sara nang hpe n lu shana gaw, law sa yawng le nbaw shat ni du sa, manam du sa, kaning n chye di sa law, anhte Jinghpaw n chye gaw shana she, dai ga lam la tsun na, du wa sa law, ka kaning n chye di bai, ten mat sa, ka 7800 du bai wa. Hpang jahpawt mi, 8000 kaling ling nga bai du wa, kadai ta nga ga, sara e, dai hpawt shadaw sharawt na, lek sama sara yawng tsun da, mana le, ndai mahkawn kanu kawa hpe sa tsun ngu, n sa tsun ai, gara kaw bri hkawm taw kun, hka yawng hkyen taw sai gaw, sara, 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 lawn sa rit, jahpawt jau bai den ra sa, anhte 24 na bungli galaw ni re. Hpung woi magam hku na galoi mung anhte gaw, dai hku na shagu taw nga, rai timung, ndai ga chyawm kaji mi gaw shai le, dai majaw anhte shata pru ni gaw, bat lahkawng shani gaw, pastor holiday nga, loi gaw hkring la ga ngu ting, n mai hkring, dai holiday shani she lawk dai nawku kyu hpyi hpawng grai law e, dai gaw bai tsara hkring na aten n nga, nu holiday anhte matu. Dai majaw pastor hpung up hpung woi galaw ngu, transformer de bung ai. Awin bai, awin a jahkau bai win ai, ahtawt a mya rai. Galoi mung anhte n-gun jaw ra. Anhte hpung masha ni kaw mung dai, public tsi grai ra, n-gun tsi chyu sha ra ni grai law gaw. Dai chyu jaw, chyu jaw, tingnang shup wa le jaw, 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 chyu jaw, jaw, chyu jaw, yawng. Grai yak ai, n loi. Ya n nga mat sai, anhte moi na KBC gaw amu madu hkun ning ram galaw ai sare, sara kaba Marit Awng La baw tsun ai ta nga, kalang lang magam gun ai ngu gaw, lanyau nhtang hku karawt hte hkam sha ai da. Anhte myit chyu lanyau nhtang hku karawt ai re, lanyau nhtang hku karawt, n loi nga. Ya ndai dep rai nga, America ga duang grau grau rai sa i, nhtang hku karawt ai kun, be tai karawt ai kun, gara hku karawt ai kun, anhte re. Rai timung, dai ni anhte loi chye na da ra gaw, Jinghpaw sara ni hte ndai ga na shanhte a ladat gaw shai. Anhte gaw kalang ap nawng da Karai Kasang a shaga lam dai gaw tsawm rai. Constitution pan wa she byeng la hkra hkra na ap nawng ai rai nga, daram du hkra anhte galaw re i. Rai timung, ndai ga na nanhte chye hte maren, shi masa hta hkan na lit htawt nang htet rai na grau na, kanbau bungli ngu ai hpe grau mahta na, ap nawng jaw ap nawng ai nga le rai timung, ya gai nung gaw wora kanbau bungli ngu de rai nga i. Rai timung, anhte Jinghpaw sara ni gaw dai hku n re. Gade mi, shabrai mi jaw di ya, nanhte gade ram jaw taw kun wa n chye, bau taw kun wa n chye li, dai gaw adika n rai sai i, anhte gaw ap nawng daw jau, kalang lang gaw hpung masha ni de ap nawng daw jau hpe bai ahkun yi la nga, sara grai ap nawng ra ra hpa n ra nga i, dai hku bai n rai nga, n loi nga ga re. Dai majaw ndai ga de grau na, ya hte sha article langai lu hti nga ai, article Philip Wenger nga tsun da, dai gaw, ndai mungdan ningbaw langai mu rai nga, Peter Drucker nga wa shi ka da, ndai mungdan kaw e yak dik ai bungli lam mali nga tsun da nga, dai gaw nambat langai gumsam magam re da, gumsam magam yak dik ai bungli. Hpa majaw, ndai mungdan na sha na mungkan na yu ra re, nambat lahkawng gaw ndai dek su ni kaw na pa muk chuk wa re da, yak dik ai bungli langai. Nambat masum gaw tsi rung up ni re da. Nambat mali gaw hpung sara hpung up ni re. Dai ni anhte America gaw anhte Jinghpaw hpung up ni mung ndai yak dik ai bungli mali hpe asin le gaw re, anhte galaw taw nga i, dai gaw anhte ap nawng taw nga i. Dai majaw dai ni anhte ndai ginra gaw ngai tsun ai, Jinghpaw kaw na hpung woi hte na hpung woi n bung nga, ya nye hpung magam de hkrum yang, mana na mu madu ring a sara le hpe ngai tsun dan taw nga, n bung nga ngu, ndai ga de shaning shagu nawku jawng jat wa sai zawn yawng mat ai nga, hpung woi ni mung laning mi hta 4000 de 5000 kaw yawng hkring jawng wa, hpa majaw da, makam masham n nga majaw n rai, Karai Kasang a shaga lam hpe n kam ai majaw n rai, myit htum ai, myit ru ai, sik hpyi si mu, sik dat ja mu a majaw, dai hku na anhte gaw pru wa, dai majaw gaw, ndai hkrun lam hkawm sa n htum shi gaw, amyu myu myu ru mat ai, hkring mat ai, si mat ai, hkang maja lam n nga mat ai, grai law ai. Rai timung, dai ni, i, anhte Reverend Doctor Bawm Lup, Karai Kasang chyeju marang e hti lu ai, 25 ning ngu ai, hti lu ai chyeju shi lu la ai, ndai hkrun lam gaw 25 ning shi lu gat ai, ndai hkrun lam gaw Yesu shaga wa shi a shaga la ai nsen hpe san da ai shi n hprai sha, kangka ai sha, hkawm sa wa lu ai Karai Kasang chyeju re. Lahkawng ngu na gaw, anhte ndai langai Korinhtu tsun dan ai, Karai Kasang chyeju hpe shakawn shagrau ra ai. Karai Kasang chyeju hpe shakawn shagrau ra. Karai Kasang gaw shi magam bungli galaw na aten gaw, shinggyim masha atsam hpe chyu sha madung n tawn ai. Shi atsam hte galaw na matu re, kalang lang anhte gaw ngai galaw lu, ngai rai lu ai, shadu ai lu, n re. Karai Kasang jaw ya atsam hte chyu sha anhte gaw, galaw lu ai lam re, i, ndai hpe anhte re. Dai majaw gaw, Karai Kasang atsam hte anhte gaw shakawn ra, shagrau ra. Karai Kasang mung anhte a n-gun jawm ai, anhte a n-gung n-kyang, anhte a ra rawng gaw shi atsam galoi mung madun, dai majaw 107 lang 9 kungdawn dai tsun nga la i, shi a mauhpa bungli a shakawn lu ngu, dai mauhpa bungli ngu Karai Kasang a atsam shanu dat ai ten gaw, n byin na kun byin wa, n rai na byin wa, n dang na hpang wa, n mu na mu wa, n kaja na kaja wa, chyeju n lu na grau grau lu lum wa, ndai hpe tsun mayu re, Karai Kasang gaw dai re. Dai ni anhte marai hkum shagu hpe Karai Kasang gaw, shi hte shi chye chyang ai, machye machyang, hpaji hparat, kung kyang ai lam myu myu jaw da na, ndai galaw sa wa re, shi atsam hte galaw na matu. Dai majaw Mawshe gaw dai tsun taw nga rai nga lai, dai ni anhte Pru Wa Laika daw kaba 3 kaji 11, 12 gaw tsun da nga, Karai Kasang e, dai nang ngai hpe, dai Hparaw kaw sa tsun ai, ndaram re baw ja myit ja kaw na shale la na, ndaram la sen hku kaba law masha hpe shinggan de woi pru wa na ngu gaw, ngai wa mi hpa rai nga ta? Nga ga balaw lu za mu lu, me a lu hkai na le. Ndai rai nga shi, dai majaw gaw, Mawshe, hkum tsang u, ngai nang hte rau re, hkum sa u, nang teng teng ndai na woi pru lu na, tu ai bum kaw nang nawku daw jau lu na, na atsam ne, nye atsam hte nang galaw ra ai, n-gun atsam hte re. Tsawra hpunau ni, shinggyim masha atsam ngu ai gaw, shadawn shanang nga, jit na nga, anhte a n-gun, aten du yang, asak kaba wa, dingla wa, n-gun rawng wa, machyi makaw krum wa ai, machye machyang ni yawm wa ai, hkra wa, ja gumhpraw grai lu aten nga, ja gumhpraw yawm mat ai nga, limit nga, anhte atsam limit re. Karai Kasang atsam hpa wa ndai wa, galoi mung limit shi, galoi shi n nga, galoi mung shi jat ya lu ai, galaw sa wa lu ai atsam ndai hpe shi gaw tsun taw nga ga re. Dai majaw myit ngai tsun hte maren anhte kalang lang gaw, hkri ba lit li ai lam, anhte hpung woi ni kaw nga hku re. Ya hkum langa ni ten kaw e, anhte hpung woi wa hku na shi myit dat yu yang, shi grai pu ba aten nga na, grai hkri ba aten nga na, n-gun jawm ai aten nga na, dai majaw myit tsun ai hte maren ndai ga kaw gaw, ting re aten nga, law wa aten kaw e, n lu mahtai ni hpe, n lu sawk shapraw lu ai, n lu galaw shapraw lu wa ai, law law nga shaloi, aw, Karai Kasang ngai hpe n jai lang she, n shaga sai nga na, nga mat ai law law mung anhte n re. Hpung woi ni ngu gaw, mungkan kaw Karai Kasang hpan da ai lam ni hta na, shinggyim masha ngu a wenyi ngu ai lit hpe galoi mung hpai da nga ni re, nai hkum hkum mali hpai da nga ni re. Dai majaw, yup n lu ai aten magrai nga na, tingnang dinghku a matu makam lakyu hpyi ra, yup tung ai rai, aw, nye masha langai wa ya dam hkawm ai se gara rai sai kun, machyi nga sai gara hku rai sai kun, ya manghkang bai rai sai, Facebook nsang pru wa sai, mi gaw n tsun, ya bai na sai, shingdu de bun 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 nga ya bai na sai, yup tung n lu yup na, yup si sha na shalai ra aten mung, gade ram ra wa sai kun? Rai timung, dai ni anhte hpup sha bum lup, Karai Kasang chyeju marang e hkam jan lu na atsam, shi atsam re, but my power. Karai Kasang a atsam jaw re, Zahkari a laika daw wa mi kaji 6 gaw, Yerusalem re Babulon na bai wa aten gaw, Htingnu hpe bai wa gaw gap shun ai re. Shaloi, Zerubabel gaw dai Yerusalem rai na myu up rai nga e, tawng up ai wa re. Shi gaw gap sa wa aten gaw, grup byin kaw na myu myu jatsang ai jatsang e, nang gaw n byin ai law, ya dan na jahkring sha run na gade galaw timung, sahte tam ai, myit daw myit hten wa na gaw gap ai jahkring kaw nga, shaloi myihtoi Zahkari hpe Karai Kasang gaw dau n-gun jaw ai. Shingran sanit mu ai, dai kaw na langai rai nga ai, Zahkari laika daw ba 4 kaji 6 kaw tsun da nga e. Zerubabel e, Israela amyu na, dai nawku Htingnu bai gaw gap na matu Karai Kasang hkraw wa da, nanhte a atsam n re, nanhte a hpung dagu hte n re, nye a wenyi atsam hte sha dang di lu na, na n-gun atsam n re, nye wenyi n-gun atsam hte sha dang di lu na, shinggyim masha ni atsam ngu gaw, hpyen dap, n-gun, atsam, chye chyang ai gade rai timung, shadawn shana limit nga ai. Karai Kasang atsam galoi mung limit n nga ai, galoi mung limit n nga ai. Dai atsam gaw anhte hpe n-gun jaw dat ai, anhte hpe lam shaning dat ai, awng dang ai, ngu dai dai. Dai ni ndai Michigan nawku hpung masha ni, ndai atsam lu la nga ai, ndai atsam a majaw 12 ni daw anhte hkawm lu ai, hpung up sara 25 ning hkawm sa wa lu ai, but my spirit. Karai Kasang a wenyi n-gun atsam, ndai a majaw re, anhte galaw sa wa lu ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw dai tsun taw nga i, myit ngai hti lai wa ai. 1 Korinhtu daw kaba 15 kaw tsun da, ngai hte rau nga ai Karai Kasang a chyeju majaw, ngai hte rau rai taw Karai Kasang chyeju a majaw, laga ni hta nga pu lu nang dai. Ndai rai nga ai, grau lu galaw ai, grau lu ai, hpa majaw galaw lu ai ta? Karai Kasang a chyeju majaw re da, chyeju ngu gaw myit tsun ai, shadaw shangang ai, n-gun jaw ai, shamu shamawt shangun ai, law htam shangun ai, bungli ndai lu wa re. Dai majaw shi a lam hpe yu jang, sasana hkrum lam mali lang hkrum ai, ndai Chyum laika hta law dik ai, buk 13 luka re, nawku bungli gaw dik ai, Roma Empire kata wa shi hkawm, shaning 30 ning ram shi hkawm sasana bungli galaw, nawku hpung ni gaw de na, dai kaw jam jau ru ya kringdawp myu myu shi hkrum ai, Chyum laika hta anhte hkrum lai wa re. Rai timung, shi hpa tsun ta, ndai Karai Kasang chyeju ngai hte rau re majaw, laga ni hta grau galaw lu ai, laga sape 12 hta laga masha na shi, dai majaw ndai Chyum laika majaw shi grau galu galaw lam re. 2 Korinhtu daw kaba 11 kaji 23 rau a tsun ta, Hkristu a bungli gun hpai ngai grau re da, tu mya hte nga pru re, menu hte. Laga Mahte, Yaku, Petru hta, laga kasa hta ngai grau re da, hpa majaw grau lu ta? Ndai atsam woi ni a majaw re da, dai majaw amu bungli shi grau lu gaw re. Ndai chyeju ngu gaw kata kaw rawng nga na, rau re nga, maga mi Yesu Hkristu nga rau re nga, anhte hpe galoi mung shamu shamawt shangun ai ngu gaw, gawng kya de na n-gun jaw ai, n dang wa da dang hkra bai jaw ai, myit htum wa da myit n-gun tsam bai jaw re, ndai myit nsang Karai Kasang chyeju re, nta masha ni sha jaw ai, ndai i chyinghkai kanu sha n rai, madu jan sha jaw n rai, Karai Kasang a jaw ai ndai n-gun atsam ndai a majaw re. Dai rai majaw gaw, anhte magam gun ai ngu gaw, shaning yawng hpe shagawm kaw na galaw sa wa dai ning 25 ning krin ai, 25 lamang wa yu dat ten hta, galaw lu ai lam ni nga na, n lu galaw lam ni mung nga na, myit pyaw de nga, n pyaw nga na, hkam maja de nga, n kaja na, kaning marai timung, dai ni, ndai level, ndai tsang de, hpuga hpung de 12 ni, magam gun n daram rai tsang de ya, grai rai galu kaba i, naw wa yu yang, ma ni mung grai law da, jat shet jat da, mwi tu jat da, hpa gaw jat da hte i, jat shet jat law wa yang, n daram rai, bungli bungzi sasana hkrun lam lu ga gaw, Karai Kasang a atsam re majaw re hpe anhte bai dum ra na re, ndai hpe bai shakawn ga, hpang jahtum na gaw, masum ngu na gaw, jahtum du hkra hkrun lam matut u, jahtum du hkra hkrun lam matut u. Hka hte nga gaw n mai hka ai zawn, hpung up hte hpung woi ni n mai hka ai, hpung up hte sagu lawng gaw, sagu rem wa hte sagu ni n mai hka ai, sagu lawng hte galoi mung anhte gaw rau rai ra nga re, rau rai ra nga re. Dai majaw Yeremia laika daw kaba 3 kaji 13 hta tsun da nga, ngai tsawra ai hpung up ni hpe dang dan na i, shanhte chye chyang ai hte nanhte hpe up na, Yeremia dai tsun ai, shi tsawra hpung up hte shi dang na, shi chye chyang ai hte up na re, ya dai ni anhte hpung up wa, Karai Kasang shi tsawra, shi hpe nanhte nang myit chyi kau san hta sai, shi chye chyang ai hte ndai kaw woi up woi galaw sa wa, dai majaw hpung up ngu ai gaw, Karai Kasang jaw ya ai kumhpa langai mi re. Ndai kumhpa hpe nanhte buga hpung ni lu da sai. I, dai majaw ndai hpung ga, ndai kumhpa hpe shareng ra, Karai Kasang jaw kumhpa re. Dai hta myit tsun tsun ai, hpung up ni a masin salum ngu ai gaw, Karai Kasang jaw ya kumhpa la, dai gaw Karai Kasang hpe tsawra na, hpung masha ni hpe tsawra na matu re, n ding re, grai re ya, mani mana sha shiga na, grai grai sai, lawat da hpa mung shi lik htaw wa htaw sa i, ya mana dai mung le, pu nta jaw sha, dai hpawt breakfast dai gaw jaw sha e, grai shakut dai grai hkrak ai hpung up hpe nanhte lu da nga ndai law, mashigan ni e. Dai majaw gaw, ndai gaw anhte bai shakut ga, e, anhte gaw bai shakut ga, e. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi shinggyim masha hpe jai lang wa sai, dai masha a machye machyang madang hta hkan nna, jat hkra galaw re, e. Dai majaw, Mahte laika daw 25 kaji 21, 23 a yu wa shaloi, e, la langai hkum a ten ka e, marai masum hpe joi, gumhpraw joi manga, joi lahkawng, joi langai jaw da, lahkawng re manga lahkawng gaw, atsawm rai galaw na bai du wa shaloi myat lu majaw, dai hpe shagrau shaloi, hpa tsun ai ta, dai Madu ga, kangka ai mayam wa e, i, kangka ai mayam wa e. Shinggyim masha ni anhte langai hte langai machye machyang i, chyawm chye mu, anhte chye lam gaw n bung na re, rai timung, galaw lam gaw bung ai, ndai hpung bungli galaw ai lam ndai langai mi re. Dai ni ndai bungli a matu, anhte bai shakut ga, ya ndai 25 ning galaw mi she, shi mung hkam la sai, chye sai, i, ndai gaw hkring nga na matu n rai, matut sa na matu, dai majaw ndai matut hkawm wa dang ga, nanhte hpung masha ni mung hpung wa bai karum mu, shi myit daw, myit ru ai, shinggyim masha rai majaw, myit ru ai, myit daw ai, n-gun yawm chye ten ga, shi matu akyu hpyi ya mu, shi matu karum mu, ra ai hta madi, shadaw karum mu, dinghku masha ni mung grai karum nga, i, dai gaw anhte gaw galaw ra re, nawku hpung ngu ai, ndai hta e anhte re, dai majaw kangka ai lam, anhte galaw sa wa ga, kangka hku, ya ndai ga kaw gaw, ndai October shata kaw rai sagun hpung up shan hpe chyeju dum ai appreciation galaw ten nga, dai galaw ngu majoi galaw n rai, n-gun jaw dat ai. Ya dai ni anhte nau chyeju shakawn galaw ngu gaw majoi n rai, ndai hpung gaw hpung up wa shi matut na ndai hta grau hkrak grau kaja ga woi aw lu na matu, shi hpe n-gun jaw dat ai re. Dai majaw dai ni dai na kaw na mung ndai hkrun lam kaw e, anhte hpung woi wa hku na shawng lam de n-gun atsam ga, hkawm sa wa ga i, gara hku hkawm sa na ta, kangka ai hku hkawm sa wa ga, kangka, mana shaba ne salang, dai Rip Zaw Awng hte Tsawmra Jahta shi tsun ai, shanhte kaju dwi, Sara Wulai Hansen e galaw hkawm sa wa gaw shat shadu jang rai, nhkut ai rai ting ya hpe kaning rai hkrup da ai, shat shadu ai kangka ai jaw ai, shagrau nga i, shat sha shadu ai kangka shagrau jaw ai nga tsun dan nga, shanhte kaju langai re. Ndai kangka ngu gaw galaw da ai bungli langai hpe hkrak tup, atsam dum hkra, nang lu ai atsam dum hkra, ndai hpe shakut shaja galaw sa wa re, kangka ai sagu rau re. Dai majaw KBC na mung lai wa sai, anhte aten kaw na zuphpawng galaw na ndai ginwang kata kaw e kangka ni hpe shagrau ga, nga ya ndai nga ma sa sama na lamung naw htoi, rai na sai kangka ai hku na shagrau lam nga re. Shi hpe yu shaloi dai, majan gade byin timung, hpang jahtum majan hprawng wa timung, le njang dung ga gaw, hpung masha ni rau sha, le sama dai, namsam jam gaw, ndai, gara yang de mung, majan gade, shanglawt gade shuk timung, hpung masha ni rau n hka ai. Majan byin wa na, Myitkyina de wa ai, mare hkan IDP wa nga timung, hpung masha ni rau n hka ai shi. Shi dum nta laga de mai nga ai timung, dai hte jahtum taw si du hkra shi re, kangka ngu gaw, hpung up wa nga ra ai, sagu rem wa nga ai, sagu lawng nga ai, ndai masum gaw galoi mung rau na n mai hka nga re. Dai majaw ndai gaw Petru wa shi tsun taw nga myit nngai, hti ai Petru laika hta yu shaloi e, nye a sagu hpe yu mu, hpa majaw Petru ngu gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe mung shi gaw jahkring mi manit sakam ai ram e, Yesu madun da hpe shi mu la sai, hpung shingkang mung gara hku re mu ai. Dai hte maren Yesu hpe rim wa ten kaw mung, shi hpang hkan ai ni yawng shakram kau da shaloi, aw, ningbaw ningla ngu gaw, hpung masha ni shakram kau da, nau lai shakram, gabalu hkansa de saw tu di ai. Chye na, dai majaw, aw, hpung woi ni a hkansa jat gara hku re Petru chye na re. Dai hta nga Yesu mung shi hpe hpung rem na matu, nye sagu rem ap da wa re. E, shi tsun ai ga re, ya ndai gaw, n wai n mat ai arawng sadang janmau lu na, ndai gaw anhte hpung woi ni a matu rai nga i. Dai majaw, tsawra ai, anhte magam gun hte hpung sha ni, matut na anhte shakut sa wa ga, Reverend Doctor Pawng Lup mung ndai hkun manga ning gaw n hkring sha matut na, kangka hte ndai hkrun lam gaw bai hkawm ga, anhte a janmau gaw, kang n wai n mat ai arawng sadang janmau re, dai du hkra matut na kangka hkawm wa ga, dinghku masha ni mung matut karum ga, hpung masha ni mung ra ai hta akyu hpyi ya na jawm karum let sa wa yang, ndai nawku hpung gaw Karai Kasang man na hpung shingkang shaman chyeju hpring ai hte Karai Kasang ara rai sa kangka ai hpung woi wa sha n re, kangka ai hpung masha ni ngu na shagrau ai aten ladaw anhte hkam la lu na re, ngu nna ndai hkrun lam de bai anhte hpung masha ni mada, hpung woi mada, hpung woi dinghku ni mada e yawng n-gun la na kalang bai shawng lam de sa wa ga, ngu na mungga hpe tsun ai hpung dim dat sai hku re.